So guys, sarap ng tulog niya, di ba? So, tawagin ko ha. Jago? Abing? Mahal ko? Apple? Banana? Carrots? Treats, anak? Walking? I love you. Ay, sorry po. Sorry na si Mama. Dali na. Sorry na po. Sorry na. Favorite word niya talaga yan. Actually, dalawa favorite word niya. Dali na. Sorry na. Sorry na. Sorry na po. Sorry na. Sorry na. Sorry na. Ay, sleep na again. Sorry po. Chuchu, disturbo si Mama, no. Come. Ayun, dapat na Mama, B. Dapat na Mama. Sorry po. Love you. I love you na. Sorry na po. Dali na, B. Dali na, sorry na. Sorry na. Sorry na po. Nasip na. Sorry.